Anu séwanya karya Ada kali jani bangki. Pang kéngkén bener. Sida ngabdi kepatihan sida I Patih Madri. Adian apa kita? Sida tan sida marah dia itu. Ngidani apa sing orang sing ngidani? Ingulun paweh pada nugrah kelawan kita. Mangaran ngaji kudang sedal. Yang ilmu sida pakai nari. Amin. Amin kepatihan sida mati. Yang kan sida ini, ya. Sida matian sida Prabu yang lama di kanan kiri. Itu mukana subagia ingkang purun. Yén sing ngidang matiang mati. Erlangga matiang. Akeh pungalane Prabu Erlangga. Pantemuan akeh mémé, supaga mémé jagat. Nyén nguasi jagat ini, ya? Yén ngerti. Walu nate. Makanya, makanya, salah. Oh, iya, ada. Oh, yang sabun. Oke, motor. Yang api. Oh, yang api. Hah? Yang api, foto gede. Gusti Patih Madri. Pinaka samping liyan niki di jagat. Oh. Sangkana yén boleh laksana melah. Laksana melah niki. Itu iraga melah. Aluh tadi melah kalih. Wah. Kalih. Kon kalih kanti. Kalih nyambung rayu. Apa mana tahu? Sama, sama, sama. Sama. Sama, betul. Sama, betul, punya betul. Ya. Itu ada patut di mana banyak. Ya. Ya. Nanti mati. Ini celaka ini, no. Ya, bener ini. Tuh, tuh. Hah? Nah, kemudian bisa ucap. Apa nama awalnya dia ucap? Nih, bunyi dia. Gumi tanggun wisiané gemu. Gemu. Ulian ujan, eh. Ujan apa ujan? Ujan. Ujan apa ujan? Ujan. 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 Ujan, boleh, no? Apa ada yang apa? Oh, ini jalan-jalan, nih. Ada ujan, kalau ujan, ini lanang guling. Gumimu. Né pinaka simbol kesuburan. Ané nyubur né. Sedawané. Né nyubur. Ujan itu pinaka simbol kesuburan. Ujan, ujan, né mana? Jeng, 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 jeng. Wah, wah, wah. Masih né mana apa asal ibu ini? Sangkal ujan itu simbol kesuburan. Yén sing ada ujan, kapan tek minyak itu? Ujan, ujan, apa? Itu masih yang di buana wali. Di buana wali, apa itu? Ujan pinaka penyatuan. Penyatuan ini, kesatuan sini. Ini kawan. Oh. Ini apa yang mesti? Wah. Ini tuh. Simbol ada. Sangkal yang kurang. Ini orang ya. Hoi, kalau ada yang kan? Ada yang kurang. Keke contoh nih. Ada. Ada. Jelema enak. Kawan jatuh ke kumen, tinggal di kumen di Buleleng. Sama aja, abang sih. Ya, ini mana? Ya, Bang, itu, Bang. Ini mana? Ivan, Ivan, kene di mana? Ivan, kene di mana? Bagus. Nah, tuh. Misi Bali, Bali, Bali. Balinya ada Bali Raya. Oh. Tuh, yang mau benar, kalau tidak, nanti Umi Buleleng. Lalu nama kawan Jetpot, Ivan, lu. Ai. Punya ada kelas di Bali. Kelas ekonomi, penting. Betul. Aku aja. Oh, aja. Kelas eksekutif. Eksekutif betul. Wah, jangan, jangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Oh, kelas eksekutif. Eksekutif. Kelas VIP. VIP itu. Oh. Hampir mirip dengan ini, Betara. Asalnya kelengan dari wayang. Soalnya masih jenis penonton, eh. Jenis penonton ini ya. Ada alit-alit. Ini jalan-jalan tuh. Ada di sini-sini, alit-alit. Iya, di sini-sini. Oh, di sini-sini. Di muka. Ah. Ada di bajang-bajang. Iya, bajang-bajang. Yang alit-alit, yang dulu bajang-bajang, saya dulu, angin. Hah? Alit-alit. Ada di lingsir-lingsir. Lansia. Ada di balita. Balita tuh. Foto tegak-tegak tuh, saya balita tuh. Ini balita lagi. Bayi di atas 50 tahun. Wah. Sing bayi ada tuh. Pemikiran Mas Ejo, Mas Wisis tuh. Kemana yang boleh? Bajang-bajang jadi. Apa itu tulis sih? Bajang-bajang jadi yang ada yang wanita. Tunangan bawa kuat. Ah, ini gua orang ini. Karena sudah tidak memandang fisik dan ketampanan. Apa ada di mana? Yang dicari adalah cintanya. Cintanya dan warisannya. Tahu nggak arti cinta, eh? Cinta apa? Cincin dan permata. Wah. Kelebihan kita jadi waris itu loh. Eh, panggil mau pinjam. Aku udah sangat dalam udah kita. Pemekas lah, lah. Iraga di Kediri Raja mireng dina kadi. Banyak kadangnya. Macam apa yang lewat anu? Pecah, Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sri Rakyana Patih. Turut, turut menari, kakuatan aliran, Rakyana Patih. Siap kepali cerakan mulut kita makaruang. Mijil boya sira Rakyana Patih matri tangan tangan. Ayo terus, terus medal. Gusti Patih, Patih Wani, Sang Hyang Batara, Patih sampun aja. Terus, terus medal. Terus kasih dia. Mati no. Wah. Dengan minakadi. Pemarkandani. Oh, sang sané wicaksana. Pinaka taping wijan. Nah. Ada né dini di Kediri Raja. Padahal tu. Ingat bahwa sida né cara tentang apa yang dibantu. Seganti rasa ngerempiak raos sida né. Nah. Laki cerakanku kita makan. Iya, nu. Ayo kita mangedot, mangedot di lampak ingsun. Nu kapan iki aduh piring aduh pengantar aduh. Sarpa. Laki cerakanku kita makan. Ayo kita tunaning pariak. Lu kapan titiang tuna yang tu ngiring adi pemandan palungguh. Ya, toning samangkana laki nang tur lampak ingsun bipraya lumah. Titiang sairing sareng antin titiang. Satu. Sudah. Sudah. Mapan sakuaken para janta natan sampai sira tiang kira-kira pengali mantap. Udah, setan bukan dan balas. Mapan bayar. Tadi di tengah pura dalem ada cewek. Siapa, siapa? Dia celaka, celaka. Ada jenis itu celimpang-celimpang. Ngomong kita tanya. Anak bujang mikir sih. Kemudian mau celaka, celaka. Mana iya orang celaka, celimpang nih? Ternyata bener yang ngomong. Eh, yang mau jujur nih dong. Pantes tuh. Pantes apa tuh? Ada yang nyompo sih. Ada spesies kurcaci. Ya, nanti yang saya di botol-botolannya. Di botol-botolannya sih, kita nanti bakal keliling, anjing. Ya, nanti, nanti ini. Ini. Cara botol galon. Apa galon? Cara botol bir. Botol bir. Botol bir. Ini masih jelema nih. Oh, iya nih. Can you speak English? Oh, iya. What is your name? Yes, do you like me? No. You like you and you like, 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 like. Eh, you like me, my brother. You something like that. Eh, sekarang, sekarang. Your name is cemburu. Hah? You speak English, no? Ah, no, no. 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 English, English. Yeah. No, okay, fine. Oh, yeah. Oh, you sama mana? Nyoman, kéto masih Nyoman ajak dadua, iduh, iduh ajak dadua. Dadi rasa mau kemujuk modél, yang ingat, anak lu banyak, lapak-lapak, pedang di Pura Dalem, gini, gini. Nyén, nyén, dia boleh. Ulian penting, ya penting. Kok pastu sampai ke tadi, tadi sebentar jadi kayangan ganteng. Kendali, kendali, mesti, oh. Siapa tanggané? Wah, apa ada gantengné? Bener tinggal itu wong pawes. Lama karena pantas maweruhna tinggal yayate ki mengaran Patih Madri Tanawati. Titiang niki nek boya aja nenten sios, titiang puniki ameng-ameng nika dini belanja, titiang mawasta Ratu Yana Patih Madri. Tuhu ingkang kasurat sari, saja teh ati cekel Widyadari. Cekel Widyadari, nah, Widyadari kena lulu, ada Widyadara, udah lulu. Rangga, yang sing kene kuwi keris kawan-kawan ngiris, ngiris keras. Luwih sat-sat, kasih lapis yo, tapi jam Sang Hyang Semara ya, ya, ya. Dadi rasa langsung, itu Sang Hyang Semara, ya. Lama kena, kena lapak kira Raja Pala. Ingat beli. Pikir dong, pikir. Bocalan si Raja Pala, weh. Si Raja Pala. Ngalih, kurangnya dia tadi, tuh, bakal tok jadi. Ini kan jalan, nih. Oh. Ya. Ini yang siapa, kira? Maka jadrane. Aduh. Oh, ujan, ujan, niki malih. Ujan, ujan. Inggih, inggih. Ada masih pengide mau tiang niki. Ada pengide, nah. Ada. Apa tuh nagih? Ampun, nagih, ha. Lanang, mirah, pipis, pipis. Gelang, gelang, ampun ranté kapal, eh. Halo, halo, ide dando, gitu. Itu baju. Apa yang Bos. Orang, ya, orang. Tadi yang adalah barang. Ya, mesti datang itu, kan? Wah, ada saya kata, saya kata, Bang, udah. Ya, udah baju mah. Ada. Udah. Ternyata musuh nih. Mapi, mapi, Widyadari kalah aja. Oh, sebab Widyadari nyari. Siapa jadi dia kalah aja? Yang keraton kita bungalan Prabu. Lalu berarti ini. Ya, walau ayo kita bangun lah. Makinlah kita makin pulang tahu saya itu kajian apa, tajam kajian, kajian apa, tajam kajian. Ayo kita ke mana? Makinlah kita makin pulang tahu itu. Wah, tanu nih. Wah, wah. Hyang Betari. Mangkin paenan kita. Anu abipraya. Moga-moga kasihan. Nah, mangkin jani kemu nunas panugrahan ring Hyang Betari. Nah, jani nunas panugrahan ring Hyang Betari, lo. Ah, matangi lo, bangun-bangun lo, ngiring Hyang Betari. Mrika ka Setra Gandamayu, nunas panugrahan lo. Thank you. Mapan sampun bisa manugraha lawan kita sama. Oh, lawan mapan sampun bawa anugraha kita. Roh enak merupakan jagat Kediri Raja. Apa sida luar ati puyangan warah? Para musuh semua, sigera-sigera jaya tinggi tanah kita. Saya ini punya para sida bersama. Waktu enak yang kan anu pemilihan dengan tangan yang perlu menarik. Oh, sama mana? Untuk para yang Wah, juara sigera. Mapan sampun alis semayane bumi. Sida ngrupakan sida Kediri Raja. Waktu pangelilan sida malunan. Waktu pangelilan sida malunan kira. Gambah-gambah nang wong nyai. Gambah wong nyai lo. Selepan, selepan. Lidah muri kanan bumi. Maka pasti kami yoga pun sira wanita.